時までの1時間には和歌山県古座川町の西川で40ミリ、愛媛県が西条市に設置した雨量計で36ミリの激しい雨を観測しました。これまでの雨で高知県と愛媛県、徳島県、それに奈良県では土砂災害の危険性が非常に高まり、土砂災害警戒情報が発表されている地域があります。和歌山県では氾濫の危険性が非常に高まり、氾濫危険水位を超えている川があります。徳島県阿南市では那珂川の水があふれて、川沿いにある鴨谷中学校のグラウンドや道路が冠水しているということです。May bagyo daw ngayon dito sa Okayama, pero parang wala naman ah. Tahimik. Kasi dito sa Okayama, kahit anong lakas ng bagyo, pag pumamana dito sa lugar namin, wala, humihina. Kasi maraming bundok. Yan oh, dito ngayon ang sentro ng bagyo, pero parang wala naman. Sana mamaya may trabaho dito sa sumer para kumita. Dito ako sa ibabaw ng, dito ako sa veranda ng bahay ko namin, fourth floor. Dito ko lang sa kinatahanan. Wala namang bagyo eh. Mayroon konti naman yun. Tayo dito. Ang balag dito sa lugar na to. Tahimik. Ito talaga ang buhay namin sa Japan. Tahimik lang. Puro trabaho. Wala na. Wala nang bagyo. Papasok na lang ako. Magagayak na ako para makapasok at may kita ngayong araw na to. Bye bye. Salamat.